Nuestra licuadora de Princess House que viene con una cuchilla de 6 puntas. Quiero compartirte esta receta. Es un atol de arroz que yo le cocino a mi bebé. Le vamos a agregar leche, le vamos a agregar arroz que ya teníamos ablandando en un poquito de agua, le vamos a agregar azúcar al gusto y le vamos a agregar canela. No vamos a necesitar colar nada porque nuestra licuadora lo pulveriza completamente todo. Tiene un sistema preprogramado para cocinar. Sí, escuchaste bien, para cocinar. Sin tener que usar una olla, tú puedes cocinar atoles en nuestra licuadora. ¿Cómo puedes obtener esta bella y fabulosa licuadora? Solamente contactándome y te daré un buen plan de pagos semanales. Solo en Princess House.